Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipas, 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 kipas kuli ya, di Arab. Silaq juluq maraq biase lamun te mulai ngaji atau musyawarah atau zikir, saq nine wah kau telupaq juluq Nabi. Aran jaq bilang malem Selase, malem Jumat. Tiang sami Lombok lamun jam 9 malem mulai entat terang galang dipah mesari. Namun Nabi nyeken periksa surat tiang sami saq taton lahir siq malaikat bilang malem Selase, malem Jumat. Lamun ndeq Jumat dateng Senen, solah ruen tulisan side sami pade andaq, alhamdulillah. Lamun salaq nie borok-korok, sampun kelucu. Tiang sami Lombok mesari, ni Nabi tu sampun kekaget. Al-Fatihah. Fatihah saq kedue kali base dengan bodak, lega cemoh syukur. Base agame, saq paut nyandang, nyomek, nyangket, wajar wajib tesyukurang siq tiang sami kelemaq niki, bulan Jumadil Akhir mangkin niki, bulan Rajab. Pertame irepet teq, base bodak, seger teq, ngajin teq, milen ngaji, dait baruq waktu berangkat niki dait bae berat-berat lambak cokor, base halusen, base bodak lambak naen, base bodak, ie aran keramat aran. Al-Fatihah. Ketelu kali saling doe aran jaq tiang sami maraq-maraq ibarat bate hulu tembok, bate beton. Bini laki seger sungkan sakit teq. Bini, mami laki bini kance bije, murid kance guru, dait kance datu. Doe mudah-mudahan musim niki lebih-lebih, mudah-mudahan aman insyaallah. Al-Fatihah. Gumane jaq pertame papuq remah jadi biru banget merasa bilang gila dengan bodak det ya. Pokon sai jaq daraq nie Jamil saq kiri kawan dan dalam kur kemos makin kan saq tokol tiang sami tanaq dikit ngaji Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadul ladzi khalaqal insan zaluman jahula. Wassalatu wassalam ala Rasulillah al-mab'uts fina rahmah wa ala alihi wa sahbihi wa man ba'du. Niniq mamiq sanak bije, base side sami sini sinan. Inaq amaq tuaq saiq, base bodak. Tiang mangkin niki kanak bodak, berumur 86 umur ke. Giging kor raraq, lendong kor rikut, bolong kor putiq, jengkung kor danggul. Muq, saq muq rasaq ruger me saq pait-pait laeq Aceh aran. Ndeq man toe, ndeq bodak, kami ngaji sembahyang. Jakarta mangkin atesan untuk segare siq tanaq ndeq man mele meleh. Malik Jakarta ndeq mauq menem siq aiq, ndeq mandiq, lucu no. Ndeq mauq menem, ndeq mandiq siq aiq, lucu no. Kan hebat. Malik laeq Lombok tegerik ganggang, gunung, ada gunung kelepuk, timuq teangkat-angkat, ndeq man toe. Mangkin bemasker, beseptek, ndeq man beli, ndeq bani besalam, malah ndeq man beli. Malik mangkin kelime niki. Niki bagi hadis kelime. Kepeng sekat mangkin, kelemaq nike sekat kepeng araq bulat. Kepeng perlu. Tiang baloq 11, baloq bilang jelo lime, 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 bilang jelo. Baloq 11, lain malik bayi. Bilang jelo, sakit dia nyata 100.000 bilang jelo. Kepeng sekat. Kepeng perlu, baru kan melangkah jadi kan mesti araq, lamun Honda kan minyak. Lamun Honda minyak, lamun HP pulse, lamun nie kepeng Honda minyak. Pulse, HP pulse, nie kepeng telu silaq. Silaq bae. Pulse apa, HP, malik Honda, malik HP, silaq bae. Pasti bekepeng, pasti. Kepeng sekat. Nabi ni wajib. Sepeng perlu, due, bani berong malik kan, bani berong. Bani berong ni. Coba siaq kepeng dot juluq, ngaok juluq. Kepeng kontan bapak uni kan. Nah, lamun barang jawanen. Ani semal buat tio ni kebeli roh dengah bodak pelapa kepeng 3692. Lamun barang jawanen bini, biar behelah haram. Lamun sampi 3 juta, 6 juta paling ndeq nganak. Lamun 9 juta bayi, lamun 11 juta, 12 juta baloq jarin. Paling ndeq nganak. Nganak bayi baloq jari. Lamun kepeng semel, lamun barang jawanen, biar behelah haram. Muq berangkat Malaysia, Brunei, Korea, tebait senine ente. Tebait senine siq dengan. Atu ni jok Mekah, tebait Mekah senine siq dengan Mekah. Korea, Brunei. Anak ni sekolah ngaji anak. Inaq anak akon jari. Munin inaq tekeni anak si bain, budal minaq, uni baik, uni kena, uni baik, enti nine kocet, bain ni, dulun baleng ke. Budak lo berat, baik, uni ke, subhanallah. Dengan amaq lalu jok kantor, inaq jok kantor, nampak, si kai inaq bumbaq, ni setor bumbaq ni, due, due menumbaq. Kawan. Hebat, kaya inaq. Jari anak akon, jari. Mun ndeq pengaji bijem, jage silaq. Mun dengan jari inaq mule tas tatuang, bubur, tato, baik mule. Mun niki wah nyeket, makin niki, niki jamaah hadis niki. Yu'inu bidhaiqil ma'isyah. Yu'inu bidhaiqil ma'isyah, niki kena wajib. Biar ngaji Ahad. Yu'inu bidhaiqil ma'isyah, Nabi. Yu'inunahum. Tepesakit segala dhaiqil ma'isyah kurang kepeng. Yu'inunahum bidhaiqil ma'isyah. Leq dunie kurang kepeng. Ha, lagu kepeng perlu malik endah. Kepeng perlu. Kepeng perlu. Idza kana fi akhiriz zaman, niki arah lemaq leq dunie Nabi. La budda lin nas fiha min ad-darahim wa dananir. Lemaq leq dunie pasti kepeng, kan, kan. Niki kan paling ndeq wah Honda, minyak Honda. Ndeq ngupi berangkat, bin silaq bae. Pasti. Kepeng sekat, kepeng perlu. Bani berong mereka. Berangkat Saudi Arabia, Brunei, Korea, tebait senine siq dengan. Anak ni sekolah, inaq kan satu jari. Tiang belum pernah umur niki mangkin tu. Mangkin malik lemaq niki, mun guru becerite, menyuh tu. Muni penyuh tu. Ah, enggak, enggak, tunggu besedekah dah muni. Ah, enggak, enggak, tunggu sembahyang dah muni. Kaya tuan guru, ya Allah, jamaq suare tuan guru. Demaq tedengah-dengah. Mangkin niki, kelemaq niki. Laguq lamun guru ni becerite, pelebek nerake. Jage ni guru. Nerake pelebek, nerake ni, ni mama negel. Pelebek nerake, tegel malaikat ku nerake, cakap. Lamun dia becerite guru, pelebek nerake, pelebek nerake, tegel malaikat, le nerake, selalu je lah. Lamun ni dia mati kan paling-paling nerake tokol. Lamun guru ni becerite musim niki, pelebek nerake, dia pelebek besi ni, pelebek nerake, Pak. Malaikat tegel. Berbaik sakit sila. Mu, ape ken datan mili dengan mangkin lolos, los jamaq. Wah, ih, gamaq, mun kepeng silaq bae, mun kepeng ja. Oh, ni. Lamun dia mili, dia mili. Besebodah, dia nak betik, daraq betik laki angen, daraq betik laki angen. Buntu tulet, buntu tulet. Besebodah ke. Daraq betik laki angen nak mili ngaji. Cuman dia dengan liwat. Kembeq. Nah, bini. Ape kandem ndeq mele ngaji podah jok bodah ke? Lantaran pertame dia bandem, kemulat kecapil, luat keraru. Kedue anak, ketelu napsun, empat setan. Sekali. Empat kan dia mele ape ngaji? Dia mele ngendeng, dia mele buntu turet. Teging mangge. Mana buntu item besebodah kan. Lantaran empat kan dia. Dia bandem, kecapil, keraru, napsu, anak-anak, julu sekolah, napsu bejari, setan belaku, setan anak belaku, setan belaku, sorry. Dia bandem, keraru, kentulat. Anak, bini, sekolah. Setan ngeri, napsu bejari, bini. Oleh solah, keraru. Nah, anak belaku, setan balak. Jadi benyuk kan setan. Nah, iya, awaiq, basen Ghazali. Sendak temilih sama sekali, empat kandem dimilih. Dia bandem, anak, napsu setan. Dia bandem tepejari, napsu bejari, Anak belakoq side balaq. Ya, awarid. Lain awarid aran kedue. Lamun awarid nike mele hukum sakit. Ni mele hukum sakit, jenggung sakit ni. Atau anak kan, amaq makan. Oh, ni kan, kan. Awarid dan awarid aran. Mele ngaji laguq repot. Lamun oneq ndeq mele sama sekali. Awaiq aran. Mudah ngapa ini? Ndeq mele sama sekali basen Ghazali. Awaiq aran. Awaiq aran. Kaden empat, ndeq bandem, anak, setan. Lamun awarid, kaden bukan repot, nike ya. Awarid, ada awarid. Mele kayu guni jenguk sak, oh, ni. Mudahan tahu, oh, nike si, pada lewat. Akin bini, ya kuni. Araq bini, pade andaq meriap, lepas jamaq, kemeq mele jangki. Bini kana. Memeriap, melepas jamaq kemeq jangki, memene. Sekali, memeriap jaq bini. Melepas jamaq jangki, kemeq jangki, memene keluar. Lah, dah sayang sama dah sekolah belah. Jangken ensing. Nah, lagu ni biar kita si masyarakat. Semua kitab niki. Aran jaq dunie bahasa Arab, ketele bahasa Sasak kan. Ape jaq mangkin pegawean sami, gambar akhirat. Kene bini. Dunie, dunie bahasa Arab, ketele bahasa Sasak kan. Side kan meriap, tejogok-jogok, tesurung, tetantu, jangken ensing. Ah, sembahyang, sembahyang, sembahyang nike ya bini sembahyang. Jadi, sembahyang pas maraq nak meriap. Nah. Laguq bini, bini balik baje, jaq bini, apa dah. Ndeq naraq bini ngaji leq pengamen saq bini. Awak, dunie bahasa Arab, Sasak, Sasak, bahasa Sasak, ketele kene. Meriap ile baruq pasang jangke, nah, niki sembahyang bini. Apik bini ile baruq muduq, bini jagaq jangke, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Baruq, nah, tutuq. Begitu jamaah laki ngandang makin jamaah laki. Pire sembahyang jamaah, kene, selup side, kene jawab. Awak, kene jawab ni. Pire sembahyang jamaah laki? Ha, ni lingkung ni. Pire sembahyang jemaah laki? Deh, kam sembahyang jemaah laki ketuan. Kalah wah, dia ngaji. Ha, ape bini? Pire sembahyang silaq? Setokolan. Dia muah ngaji, aran enem sembahyang. Pire, pire rukun iman? Rukun iman pire? Enem. Ye wah nike lah kene bace. Sadu jok Allah Taala, sadu jok rasul, nabi, kitab Quran, jelo kiamat. Nah, enem iman, enem sembahyang. Dengan ngaji. Ape enem sembahyang nak bodak base bini? Dot bini dot julu. Apikan tam beselatan, betelekung nganjeng, malik apikan tam beselekep. Bejorak jemaah laki. Ye aran napsu niki sembahyang. Sekali, enem sembahyang. Enem sembahyang, setokolan, enem sembahyang dalam setokolan. Enem begawean, kene. Jagaq nganjeng, lampaq nais jengkel. Lampaq ime jok bawaq, ni aran napsu niki. Jagaq bak tu kana. Pire mangkat imam jamaah laki, embi lain tangkat, embi engkan tangkat, embi lain tulak, berembi, beri lampaq imam, kan pakai imam, enem masalah. Sini. Pire mangkat imam pao dandaq, embi lain mangkat, embi engkan tangkat, embi lain tulak, berembi lampaq imam, kena kat imam, enem masalah kira. Ha, imam lagi. Ya, jemaah lagi. Orang tua mulai jemaah lagi. Jawab kira. Ha? Ha, cuba berapa? Jawab, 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 kira. Terus, terus, pire mangkat imam. Embi lain. Bengkahan. Bengkahan. Berembi ruen. Sekali. Pire mangkat imam, saq. Ah, nah, lima, lima dia. Pire mangkat imam? Bengkah mangkat. Di muah sembahyang, di muah sembahyang. Ini dulu, muah sembahyang. Muah sembahyang, muah sembahyang. Lamun sembahyang, sebelum ngaji ni. Milih, milih. Bergerak L. Bergerak ime. Naik. L. Bergerak L. Iman ati. Nah, ya di luar. Kotak ni. Hah? Suara nang saq sugun ojok luah nike. Iya, suara nang saq sugun ojok salon niki. Ya. Dah. Ini edat niki. Deh. Pira mangkat ime muadik baru ndih. Oning sembahyang bajang laki, oning baru nem sembahyang oning ke. Mbie. Jagaq naem, Melayu hawa nike. Nafsu, nafsu aran. Jagaq nampak. Pilih lah, sebenarnya ajar amat naik. Jengkel, kan soning jengkel, kan jengkel. Lame kan bapa-bapa nike. Nah, bawa nak ke imam, no. Al, mana nak? Allahu Akbar. Limen al lerak. Ninguit, ninguit gaya telu aran, gaya telu aran, gerak telu. Ha, saq, due, telu. Engkan tangkat. Nur ke? Potong langgo timeng, pas dikentok niki. Nah, langgo timeng, dikentok-kentok. Nah. Nama, nama, nama ni, nama ni, nama ni. Nama ni. Allahu Akbar. Dan tuan niki, dan tulak. Lu nambah kimak, mandi ke ruan niki. Jadi, tangkat limin mulai alelak ke. Ojok atas, dong kentok saq atas, tipe lima, lagu, foto lima. Dong kentok lam bawaq. Lain tulak, buat dada, atas bawaq. Lu nambah kimak, mandi ke, kembik ni ke mangkat lima. Apa kande mangkat imam sembahyang jamaah bin, jawab sila. Lebih motor ya, pris motor. Pris motor. Ha, jemaah sila bae, tantang. Kue mangkat imam sembahyang. No, mon pris sila. Ha, nggih, kalah nggih. Yen terekan nggih. Ndaraq boleh napi-napi, ya Allah, kosong. Ndaraq napi-napi niki, ngene kan. Deket ikhlas ndaraq apa-apa doang. Ikhlas, nak le. Ndaraq apa-apa ya tuan kaji. Muk niki. Nah. Malik terus bang, apa imam niki? Kemben. Kan baru angkat imam, nyeket ngaku ndaraq apa-apa juga. Kedua, lempet ni kan imam. Mana? Ha, niki kan Ka'bah anda. Ka'bah niki lamun dengan hal Ka'bah tawaf 60 rahmat. Itu dengan dua, dia tawaf 20, itu 20. Dengan tawaf 60. Sedi tawaf 20, itu 20. Ya anda. Tagak aman sembahyang. Lah sunah sembahyang pada anda. Sembahyang. Ini, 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 ini. Pertanyaan jamaah. Tekan, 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 tekan. Jadi baru sembahyang enem setokolan. Nafsu aran saq bejaga ni, jaga. Wah, jaga entah mangkat imam. Jaga lain tangkat iman. Tan tetoloq iman. Iya nafsu nike. Lamun ndeq angkat, sah, laguq kurang pale melai ya. Lim pocel sili. Ni bati yang pater, mun girang kurang sembahyang pale. Lamun sepas sembahyang bini pol pale, aduh, pocol engkakak. Belu engkemosen. Tendeng engkikik. Tebeng nangis. Nah, nike mule bini. Lamun tolen sembahyang bini, pocol engkakak, wali jaring ke. Tendeng kemos, borok pale. Tebeng nangis, nantang sampian. Mun tebeng kepeng sampian ke. Side pale tai. Lamun kepeng suul 1000 jari niki. Saya kira jangke lat, jangke kiamat pale. Demen guru tebeng kepeng, sampian tuan guru. Sampiaran beng kepeng. Ah, kena cuma tebeng dulu. Angkat, angkat bebe. Sekali oneq matur baluq nembe tiang berumur 68, 86. Pengalaman kok kerasa sebele beleq, laeq Aceh ndeqman melem. Jakarta, aiq nemu ngen umur mandi. Malik makin atasan tu, segare si Jakarta. Malik Lombok, ketegerik si Lendot, ndeqman sembahyang. Makin kuman. Kuman niki PKB, niki aja-aja. Ndeq naraq dengan mati, langsung menggah leq kuman nerake niki. Araq kitab ni nomor hadis 252555579. Araq juzuk pertama, juzuk keenam tu aja, yang memiliki hadis. Paling-paling 3 juta aja hadis ni. Ya lah, hadis aran. 2555578. Hadis ni. Lemaq, manik Nabi. Lamun rame, nani ya alhamdulillah, manik Nabi laeq. Solah tam sembahyang, solah tam ngaji, wudu, tindoq lenak, bedanak. Nah, lemaq lamun rame ndeq bedanak, ndeq bedanak, tunjuk rame, an rate dateng ru seli. Side sami mangkin anggot solah tam sembahyang, ngaji, balik sering tegur, balik kena tam sembahyang, balik sekolah anak. Lamun rame ndeq bedanak, ndeq bedanak, tunjuk rate coba. Kembali selapuqan bagasi kuman dikinatan dengan bedanak, dengan bedanak lima. Jadi baruq jaq bini siq matur kepeng sekat, coba niki. Kepeng perlu, coba. Bani berong. Berangkat Malaysia, tebat senine. Anak ndeqn ngaji, amaq anak kakoq, ya apa jadi? Nyeke mangkin, penggitan mangkin. Nyeke penggitan mangkin niki. Ngaji harus kacang komaq, ngaji ni mele ngaji hilap. Timan dengah lospek ndeq, maq mele-mele, wan lolos, los, jamer, jamer. Apa kande anak bodak? Nah, ni kediki tarekat aran. Apa kande mele ngaji anak bodak, base. Lamun niki memikan bini, ya, makrifat kelak. Pok dandaq saq wikan kande dengan mele ngaji. Ha, aran lime kande, di bandem, anak, nafsu, setan, empat. Ha, di bandem, anak, nafsu, setan. Di bandem kan ketapil, nafsu bejari, kena mahal kan macam tebeli. Anak belaku setan balaq. Iye awaiq. Awaiq, bahasa Ghazali. Awaiq, aran. Buntu tulet. Nah, daging mangging, dah bae berharga. Nyeke dah kini, nyeke, timan dengan ngaji jamaq semeng. Awaiq, ain, ain. Lamun ngile laguq sakit, lain aran, awarid aran, awarid. Dengan sakit jengkom mandin, atau kepatenan din, dengan sakit. Nah, niki awarid aran. Bini. Membuat pire sembahyang jaq bini, dia kata dok enam sembahyang. Aneh, aneh, aneh. Apa enam sembahyang anak bodak? Wajar lu kan nomor kiman. Lamun tau jagaq penganjeng em, penoko lem penakbir, niki aran nafsu sembahyang aran. Meni. Lamun jagaq penganjeng em, selek jengkel. Jagaq langkut imam, malik takbir mengkah lai lampaqan, niki aran sembahyang nafsu aran. Jagaq ime, jagaq nae, jagaq bismillah, jagaq wajjahtu, jagaq kabiran, jagaq amin, jagaq ayat. Jagaq amin, jagaq ayat. Tiang dia baca ayat bini silaq, pade baca ayat. Nini ajar-ajar bini, dia bentuk Fatihah malik, pade baca kedua kali ayat. Lamun dia berayat dikit, nah, kurang pale. Lamun ndeq girang berayat bini, dia sembahyang nafsu aran bini. Lamun berayat, sifat dia balik kanggo. Nah, berarti kan Quran. Saq ndeq berayat, ndeq wajjahtu, ian kurang, ian sembahyang, ndeq sembahyang nafsu, ndeq sembahyang nafsu jari. Kurang sembahyang. Ndeq baca ayat, ndeq baca wajjahtu, malik ndeq baca auzubillah, main ndeq cara ngamin, ndeq cara berat, niki ndeq bejaga nafsu. Namun, takbir jagaq, engkan tangkal, en tolak, baca wajjahtu, kabeh. Nah, maksudnya, lalu kadang. Imam laki, lamun wajjahtu, baca bismillah dulu. Menang gimana? Baca bismillah, baca wajjahtu, laki anak. Baca laki anak. Imam laki, lamun sembahyang baru, lamun sembahyang, baca wajjahtu, bismillah baca. Ndeq. Kembeq. Kembeq baca. Bismillah termasuk rukun Fatihah. Kembeq baca, kembeq baca bismillah. Pas baca Fatihah. Kalah kan. Ha, ni. Dia, dia, dia. Ha, kembeq baca bismillah. Dolah, dolah. Lah. Ha, betul lah. Kembeq baca bismillah. Wajjahtu. Baca jawab. Kembeq baca bismillah wajjahtu. Ha, ha, kembeq, ha, kembeq, kembeq dia baca. Kembeq dia baca. Semal dia baca. Kalah wane, kalah wane. Ni order ni bisa. Lamun midang langsung nari. Mun midang langsung nari. Midang langsung nari. Lah, antuk atau batang pelewang, doa ngerayu, ngerayu, ngerayu julu. Ngerayu julu. Jadi, Wajjahtu juga ngaji kalau tak julu. Lalu leq foto tu ihdinas sirat. Pada midang. Malik berjanji, araq langsung bismillah. Berjanji langsung bismillah. Apa tadi? Ul julu, apa tadi? Ul julu. Al-jannah, al-jannah julu. Ngerayu julu. Ni bismillah. Ha, jadi, ni baca bismillah wajjahtu juga ngerayu julu. Ngerayu juga taala julu. Lalu leq foto ihdinas sirat. Ini dasar. Lamun baca bismillah baru baca wajjahtu. Lamun baca bismillah atau bismillah baru baca wajjahtu. Baca wajjahtu bih waktu. Lamun dah baca bismillah, bih waktu wajjahtu. Kena baca bismillah julu. Telang, bih waktu tu. Iya kena. Atau bismillah, wajjahtu ngerayu Allah Taala. Ngerayu baca. Aran jaq. Eleq dengan de mele ngaji, guru-guru. Eleq taun 283 Hijrat, 816 nasional. Eleq dengan de mele ngaji, ndin mele ngaji taun 283. 283 Hijrat. Lamun nasional, 816. Alhamdulillah. Eleq dengan ndeq mele ngaji taun 283 Hijrat. Lamun nasional, 816. 816. Catet nih, 896. Ndin mele ngaji. Apalagi mangkin. Coba Abdullah. 283. Ndin mele. Dateng 896. Ndeq mele ngaji. Sangkaq ite guru jaq kasihan. Mun guru mangkin maraq sie. Fitnah belabur tegolong sie. Guru sie. Fitnah belabur tegolong sie. Fitnah dengah kene. Iya mah tebar, Allah ya. Pada maraq kokoh di batu, araq cerite batu kokoh lebur si aiq kokoh. Araq wah cerite kokoh, wah lebur si batu kokoh, aiq kokoh. Ndin kan tuan guru pidato laguq ate maraq godek, ate maraq baso, min saling kewat kan, min saling kewat kan jamaah. Semeton. Kok guru ni kan semeton? Wah, kurang ajar. Ah, kenapa uni? Kenapa uni? Kok ngaji? Subhanallah. Ngambul kadang dai ni, ngambul sekeq. Oh, ndeq wah ngaji ni. Kurang ajar. Tuan guru kurang ajar. Kuning kanggo guru, subhanallah. Batu kokoh. Ini bae lebur si aiq kokoh. Quran baca laguq ate maraq batu. Tuan guru. Kok lucu tuan guru? Dengan apa? Dok, dah lebat tondok. Bas, aduh, no, no. Apa punya gurar, gurar, dok, dok. Lillah, kenapa, kenapa? Saya ndak, oh, ni, kenapa saya ini? Sini, mendengar kau, ning ganggu ni, ning ganggu. Lah, mau bengkok jari. Ning ganggu. Guru aran. Aduh. Guru aran ni. Araq bedoe gede. Sekeq niki girang bari, bawaq leq madrasah, bawaq leq madrasah. Ah, sekeq ambil jatuh guru, ya, lebur madrasah, dua kawan. Sekali kene bae nyengkal-nyengkal ganggu. Nah, jika kene kokoh jake bir taun dia bae lebur batu kokoh. Apa kene? Timaq jake kene kol guru laguq ate maraq batu kene. Bon taun soal. Baru sie, di kau ai belabur, tegolong siap. Tunggu ini tengah-tengah, cerita. Ini dengan dia ngaji Abdullah 283. Lamun nasional 896. Lamun ndeq takut nggak salah. Nah, den takut nggak salah. Wi lauk ngaji bini, impung dari ini, la ilaha kamar impung maraq ni, timun gantung. Dedare, dedare nine. Wi gadok ngaji. Belanya timpung Allah. Ndaraq main takut gawe salah. Malik araq mame, buaq kelambi niki, buaq kelambi, ni, misalnya kotek dong. Jembol awah apa? Mame, ya, lagak dengar orang. Saya mbok bos mame. Ya Allah, ndaraq takut, ndaraq takut gawe salah. Bagus. Pira ni dengan takut salah? Abdullah, ini taun satak berapa lima? Den takut gawe salah, 245, 859 lamun nasional. Coba silaq. 245 Hijrat, den takut gawe salah. Nah, lagi makin dengan. Wi, pulang ngaji lahat, la ilaha, begelanya timpung, subhanallah, mati menggantung timpung. Menggantung singlet di kelambi. Banyak dari bater. Ndeq mele ngaji taun 183. Ndeq mele minta belajar salaq taun 145. 45. Ibarat dapat sini, ibarat nih. Abdul Qadir, Abdullah. Niki ulama aran Junun, dia apa? Sauban bin Ibrahim. Sauban bin Ibrahim aran bahasa kena dah takut salaq ni. Taun 145. Ini dengan dia takut salaq, 145. Lama nasional 894. 854. 854. Ini takut salaq. Al-ubbad, qad ghalabal ubbad wal qurra. Misalnya, qad ghalabal ubbad wan nusaq wal qurra. Qad ghalabal ubbadu wan nusaq wal qurra. Ye ngaji ni, sembahyang ni, malik ngafal Quran ni, bahasa lain niki, taun 145. Qad ghalabal ubbad wan nusaq wal qurra. Fi zamanin hada, batur keni girang ngaji, sembahyang, ngafal Quran laguq at-tahawun bidzunub, ndaraq takut gawe salaq. Coba sila. Taun 145 ndeq takut gawe salaq. Malah guru, dua ande dah pendidik guru. Al-ubbad wan nusaq wal qurra. Penyembahyang niki, ngapal Quran niki, gaji. Laguq ndeq takut gawe salaq. Apalagi mangkin kelaman niki. Nine je dengan bekane kontek nine. Bulu je belanya sila. Bebarang kena haram, oh, malik. Wi, ane kena bodak. Araq dengan bodak. Jak pergi Mekah, pite kepeng. Kan ini kanggo, sekali. Belambaq, saya di Mekah, pite kepeng. Ije 80 kepeng. Dateng Mekah, langsung talik sine. Dendeq semeton sekali. Belambaq, saya di Mekah, kan ini kanggo. Nah, ni besurah lame. Nah, dateng Mekah, coba sila talik malik, mentalik sine, due. Dendeq betalik, sini, sini. Lemaq lamun talik ke si, nike, talik jatuh sine, talaken, sine ni mauq, kami mauq, dose mauq. Dose mauq, sine noleq, kami ni mauq, dah telu ni jadi insyaallah. Dose, sine, ndeq oleq de kepeng, telu jari. Hebat. Mensuruh, ini jumah Mekah pite kepeng, dateng Mekah mentalik sine malik. Telu, ini semeton talik ke sine. Lagu talik sine. Kalau mana tudah, ni kan, teangan, dia mau selamat, sine, dia mau kepeng, dia mau pahala je. Kepeng dia mau, pahala dia mau, sine, tu dia mau jadi. Sine, pahala dia kepeng. Tak, pahala dia, sine, kepeng dia dose, masya Allah. Hebat. Ndaraq takut, dia salah. Malik wi ke toko le balik. Bapak, bapak, oh ni. Seminggu balik untang anak ni. Seminggu merariq untang anak. Ada begitu sikit gini, apa kau nikah bapak ni kena? Dah jelo. Seminggu balik untang anak aku, apa kau nikah kan? Dah jelo, begitu banyak kan. Anak dare, dare tu balu kan? Dare, mulai sah kali kalau anak ya, dadi apa? Lamun dare merariq, oh, memang mingguan nganak, sah kali nikah laguq. Anaknya dadi apa? Hakim. Lamun balu ni sah, lamun balu ya. Ha. Malik sekeq dateng, 5 menit semame, betian, semua siang sini langsung. Oh, presiden sini kan, presiden. Sini. Niki araq semame di Mekah. Oh, ni betian sini. Musiang sini. Langsung presiden nike. Nggak dulu ikut tingkah anggun. Ni kan, ni kan anak ni kan, dia ni kan semame ngepen. Ya, lamun salah semame, mun talak dua julu, adi hendah julu, nganak julu beda kawin. Ni langsung kawin tu benga. 5 menit semame betian, nak sini ni. Mun talak. Ni ipen orang kaya ni, orang seni dia. Binasa. Menangi dengan niki langsung kawin dengan niki, ni berbeda, kalau tingkah anggun. Nah, nyaram dengan niki. Lamun dengan aku, entah anak ni, berjumpa lian. Jadi, nandang dengan tahu, gawe salah. Senine betian, ini sini apa sini betian, ni betian. Mun tiang sini, tahu dulu. Tak mesti sini. Pas dengan niki, kerja nak sengkakan niki. Semula mun ngaku besine mati sudah, anak kita mengepe mulu. Ah, makanya lamun dengan beri semame betian. Oleh-oleh mu dintaku si tiang sini, siang niki kanggo ni ngaku. Sini. Oleh Mekah mau betian mau siang sini. Nggih, lagu ni kan kau balik dengan lagi tu. Nanti kita ngana lagi ada ni. Mending langsung kawin dengan lain. Dingkah anggun, niki anak benar. Ila pun bezine, mun bezine, mati dulu anak pertama ngepin. Tapi dengan aku amat niki, tumpah lian julu Jumat. Bantu tu masalah. Nah, macam Abdullah anak. Oh, ni kena Abdullah. Lamun araq amaq, bedian, amaq ngepin tian. Lamun saya amaq sini dengan niki, mes dengan niki langsung, dingkah anggun dulu, bantu endah. Ila pun kan, Wan betian dia. Doa julu, lamun aku saling jinaq, saling masih dua dah, lu anak pertama ngepeng. Lamun aku anak pertama, kanggo dengan aku, banyak kok anjing Jumat. Nah, tu masalah. Nah, alhamdulillah. Oning kene baruq, dengkong, lamun araq amen, betian, amen epen. Lamun aku bezine, madeq dua-dua, laguq anak ngepere. Kan dikawin, kan dikawin zine itu. Lamun zine kan empat, empat. Yang balik ke dalam pinggiran, untuk taek, paling ke. Lamun dia balik, itu pada biasa sekali. Lamun itu, lamun dia ada kanyem bukti, itu pada biasa sekali. Sekali. Isin kena zine julu, ben nama pertama. Tapi ngaku sih, kanggo dia ngaku, pada mana kalau pada kuang Jumat. Itu masalahnya. Namo mari tan tulak ke jok sembahyang. Side sami milih tadi kitab pemeriapan. Meriap dia nak dengan meriap dia pada anda lepas kayu bilik tu. Terjaga jangka ni apa ni nak kaka kitab ni. Sembahyang mesti ada jaga ni uduk menjaga. Nah, begitu ameh. Abdullah, mengulu, pira kali beniat ngulu, Abdullah? Pira beniat ngulu? Pira kali beniat Abdullah ngulu? Enggak. Pira umur dia? Pira umur dia? Pira umur dia? Pira umur dia? Umur pira? Umur, pira umur? Pira? Pet potong pitu. Potong pitu. Potong pitu. Jagat petang si, siwa. Siwa. Be bije solah. Dengan ngulu telu kali beniat, telu kali beniat dengan ngulu. Pira pahala coba. Telu kali beniat dengan ngulu. Saya nak makai, makai seluduk. Sa. Untuk mua mulai, mua lemu ai lemu angkat hadas. Kena berapa jangka besok naik. Nemo pahala imam, kamu heran nemo pahala. Elek ikan pira, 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 pira tahun, pira, pira umur. Pira belas pahala tu. Ha, ni tadi. Wong hasil dalam pahala, ndi mu hasil. Pahala besi imam, pahala besi imam. Kung, lima. Telah. Kamu dipakai ni. Dah baik, agak suduk. Agak sunat wuduk ni pertama kali. Lima pahala imam, kubitir. Tentu lain lima, ngulu. Bukan ni orang bahang jangka besok naik. Telu kali beniat jadi, telu kali beni perhitungan. Bukan telu kali beniat, ini tentu lima ai, lima ai, lima akan hadas. Bukan orang bahang jangka besok naik. Dia muah wan, dia muah wan. Aku berarti muah. Pira pahala begelanyat nona tadi solah. Lu kepeng, gambar Sarawak bagus. Kendiq megah si kepeng. Nah, kepeng tebel nem sembahyang langsung, ya, ya, apa nama? Apa nama? Apa sih kan? Tempat akhir, tempat akhir. Tempat akhir, tempat. Apa, akhir, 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 satu gitu, pakai pelit apa? Pelit, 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 akhir, akhir, anu. Ah, karun, karun, karun. Lamun pite kepeng jeleng mum sembahyang, Nabi waris kadangem. Pite kepeng mum kadu Rasul Abu Bakar sahabat. Lamun pite kepeng pelit, karun ni pun sahabat. Bim kang cinta. Ah, mungkin sampai meluit dim sembahyang bagus. Jamak Tuhan kadang ahli kubur. Ahli kubur setahun, kiamat ya ahli kubur. Ni beli beras, bekelor. Malik mahsyar 1000 tahun, siap lepas 1000 tahun. Malik le surga, datang tahun. Nah, iya, tertakit si dengan ngaji. Ha, kubur bekelor jam laki, bekel dia melihat. Le kubur, kiamat engkat, irup. Pak, bekelor dia beli beras, dia meriap. Dia beli beras, dia meriap. Lucu tu. Le kubur bekelor, dia beli beras, dia meriap. Yo, hai biang, nah, lucu kan. Beli, dia beli beras, dia meriap, cuba jadi. Mahsyar, dia meriap, dia beras, surga. Dia teiling anak ke. Telu kali berniat. Iman mudah nak nyodok bini. Iman nak kai, uduk, apa niat? Agak sunat. Agak sunat. Uduk niat. Kan mau pahala niki, niki, niki. Nah, pun nak sadar. Boleh main kentuk air limuam, uduk. Kena bayang nang kecapil kerarum dini jangka besok naik. Ni macam guru berat, ni macam guru beratan, ni macam guru, ni macam guru, ni macam guru beratan. Ni macam guru ngaku beratan. Kentuk mulai ke bayi ngau obah hang datang, biar naik. Wa in tadum hatta balagh akhirah. Nyeken sengke Bini erep mati. Mulane anak matur maniki, mesti klenes. Klenes sim deng horik bini. Kadang-kadang dia nganggo ni, kadang-kadang bini. Kena bakat soal. Mana jumlah kono, pire taun umur melanyet pahala kena. Aneh. Nama kan, bodah makin je berada ni. Dia minta makai uduk. Dia kena kasih uduk. Balik mu, dia kentuk lemu, ngat adat. Sini wajah nang. Biar nang ngulu, biar nang ngulu. Tapi kan mana bang? Apa lagi kiblat? Apa lagi kiblat? Oh. Dengan tawaf tebing 16 rahmat, dengan hendik tawaf 20, 20. Ya, dengan. Jadi, anak mat, murhamat ni kena 20. Dia mai ke mana? Tampang. Lamun teliti, jaga lampaq imam, ton taek, jaga ubah jak, iya, dan sembahyang nafsu haram, Abdullah. Sembahyang nafsu haram. Terjaga, nafsu berjaga, jaga imam, jaga penyelakapan, jaga wajah tu, jaga amin, jaga ayat, iya. Nah, lamun dada jani berjaga, rasa berjaga ni. Dada merasa, Bismillahirrahmanirrahim. Lamun bismillah terbaca, ingat zikir ni kedengar. Alhamdulillah, syukur. Nah, ni ke mula. Ni macam jam kilap ni. Lain araq di punggung. Toaq papuq ongong. Menapal. Mari kalau jawab. Ada sikit dari punggung lain menapal. Mari kalau jawab, sembahyang. Lagi menulis ngapain. Hamadani abdi. Punggung ni lah buat apa-apa. Misalnya, lamun sembahyang bini, dada merasa gamaq. Agama sembahyang kan nundukkan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Zikir ni ke lain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syukur lain ni ke. Arrahmanirrahim. Dia kan rajak. Apa lagi? Sembahyang nafsu, jaga angkat imam, lain tangkah, tekan tangkah, lain tolong. Jaga wajah tu kena bayar jajak. Jaga balik ke amin, jaga Fatihah, jaga ayat. Jaga ayat. Jaga surat qauli. Wajah tu jaga malik, subhanallah azim, jaga. Jaran sembahyang nafsu lah. Lamun dada merasa sama baca niki, araq kelengas-kelengas suara. Bismillahirrahmanirrahim. Mun sembahyang kan, kalian kentuk dada, sangkul dada. Bismillahirrahmanirrahim. Misalnya ingat di dada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Berasa nenek minak, nenek syukuran kan ini. Dada niki ingat. Dada milu ingat tang bacaan. Cuman dada araq anak kaki. Lamun ati anak kaki, bini apa kan? Abdullah, lamun sembahyang pire rorat malaikat boyem? 10 rorat malaikat. Per rorat 10.000. Lamun sembahyang malaikat nyaksiang 10 rorat, per rorat 10.000. Malaikat. Apa kandem? Kau dah ndak malaikat boyem sembahyang 10.000, 10 rorat, per rorat 10.000. Dan cerita sembahyang ada 10 pegawean te. Empat pelien te, enem kaulien te. Dimantongkan lagi. Empat pelien, nganjeng tokol. Rukuk, rukuk sujud. Empat pelien te, nganjeng tokol. Rukuk sujud empat. Lamun bacaan lima, enem. Bacaan, tasbih, Fatihah, doa, istighfar, selawat. Nih, nih, nggak tahu apa ini. Tuan. Enem sebacaan, bacaan. Tasbih te, Fatihah te, doa te, selawat, istighfar. Bini, dia ngaji, dia ngaji, dia ngaji, dia ngaji. Araq 10 malaikat boyen dateng. Itu terakhir sembahyang sial agama 10 pegawean te. Empat pelien, enem bacaan te. Bacaan te, tasbih te, Fatihah te, doa te, istighfar te, selawat te. Dateng selawat dateng. Enem saq kauli le barang dateng salam, dateng istighfar. Jadi araq bacaan, araq selawat, tasbih, araq alhamdulillah, araq doa, araq istighfar, araq selawat. Kalau ingat sembahyang kan besar selawat betul. Ina dia laki berombok sembahyang zuhur. 10 rorat malaikat ia boyen sembahyang. Dua sembahyang. Sin saq ite sembahyang empat, peq entek. Nganjeng, sokol, rukuk, sujud. Enem, ucapan, bacaan, tasbih lah. Doa entek, zikir, doa, istighfar, selawat. Ada bacaan, tasbih, Fatihah, doa, istighfar, selawat. Enem. 10 jari. Mudahan bini merase gamaq bini tetunggu siq malaikat sembahyang 10 orang. Seorang niki 10.000 isi. Ya, lepas bini. Maka kena baik sok kiri kawan. Peng dada niki dah bilang. Nong dekat sekediq. Nepet si bini. Bagus. Lamun bini sembahyang ni, nepet siku lengkeken. Ya, nafsu niki. Lamun dengan bini sembahyang ni nepet, nah niki ni sembahyang nafsu bini. Bini, bini. Lamun sembahyang bini nepet siku lengkek. Dan takbir sini manike. Iya, pada nafsu niki. Nafsu bejaga lengkek di siku. Lamun rukuk bini, siku leq kira ilang. Manike betek leq empung, lamun sembahyang leq empung. Mun sembahyang bini sujud, rukuk, kila ilang, tambik siku leq kira ilang, betek leq empung. Iya aran sembahyang nafsu aran. Lamun bini sembahyang nepet siku, ileq lengkek, sembahyang nafsu aran. Naik siku, leq ilang, betek leq empung, nafsu aran. Lamun ndeq, nah, sembahyang jam-jam dia sembahyang nafsu jari. Nah, kan enem sembahyang bini. Enem sembahyang. Awak ente, nafsu ente, dade ente, ate ente, nyawe ente. Sini. Nah, awak, nafsu ente, dade, ate, nyawe ente, ruh, ruh, net, sir tara. Niki, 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 terekan, terekan, terekan. Awak, nafsu, dade, ate, nyawe, ruh. Lamun nyawe ngerau tak ada. Nah, macam betul. Baik, ni dia ponggung. Baca bahasa mana kalau sangat ada. Nyawe ngerau tak ada. Munajat. Nyawe munajat lah. Gitu. Bismillah. Abdullah. Baca bismillah langsung atau kena Zakarani abdi. Lain menapa si ponggung lain, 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 lain. Alhamdulillah, sebab bismillah baca sekian kami. Zakarani abdi. Pun sebut si aku pada anak. Lamun bismillah kita langsung akan menjawab zakarani abdi. Lamun alhamdulillah baca hamalani abdi. Gitu ya. Nah, kamu sembahyang kan? Kamu sembahyang, ibu sembahyang kan besugi, besengeh, kita sembahyang. Sembahyang macam-macam, besengeh, kita sembahyang. Besengeh. Kalau besengeh. Telekong sejuta setengah, ini telekong ini. Apik bini. Membesangi, dah belah. Memeleng, jamaah laki, bini. Debat tembok julu, tembok julu, tembok. Tembok. Jadi kalau buat gawe, apa, gawe berwudu. Tu, mandi bekereng, segantang aiq kadu. Wudu anak ngebat, semut aiq, kocoran kirim belangkawan. Tinggal wudu, buka lemari bini, betali alim, betkalo, bekadem, salin celana bini, salin kaos, ini boleh. Khudzu zinatakum inda kulli masjidin. Mun sembahyang bini bali ali, begini nganting-nganting, mun besengeh malik endah dene solah. Nila benar sembahyang, pengit, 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 pengit. Khudzu zinatakum, behias Haji Abdullah, inda kulli masjid, mun sembahyang. Dia malu nyongko, dia bekemban. Sembahyang, begini, dia solah-solah. Hanya malah kini duit jual dunia, sing bekere entah. Copong tu harus beli ke copong entah. Temen guru, atar, hormat entah. Ni bengan dong kami sembahyang. Hormat Allah Taala. Ya, yang benar. Mudah-mudahan kemarian bini oneq matur baru. Tiang tahun 86 umur ni pengalaman saq beleq-beleq. Laeq Aceh, Jakarta, Lindur, mangkin Poman, mangkin kepeng, Sekat, Bani Berong, Ape perlu, sebab berangkat Malaysia, besenine, anak karari, sama mame te, iya, inaq, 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 inaq. Mut becerite mat nete dengah-dengah. Neh, mili, mili, mili. Ah, tu, ni, nyepat tu. Kata kaya tuan guru, sie jamaq hukuman. Fitnah begolong, tegolong sie, nete dengah kena. Lamun atin maraq batu kokoh, pidato aiq, nujak tunggu saq, ni bekiwat di masyarakat. Kol, kol, bukti tu ni jari, kol ti jari. Nyeket, nyeket, nyeket kiamat, nyeket kiamat. 145 ndeqn takut gaweq salaq. Al-ubbad, jiran sembahyang kene. Wan nussak, jiran ngaji. Wal qurra, ngapal Quran. Laguq, at-tahun bil junub, ndaraq bae salaq, takut salaq. Ape makin dengan. Ngambul nang daye, ya, daye anak ngambul. Piaq kelompok, aran kelompok ape, ande kelompok. Hebat. Ah, dia ngaji ni. Ya, subhanallah. Dengan aja, bego toaq, ah, no, no. Dia minta nada, alhamdulillah, no, no. Lamun guru sidi, tu dah pangkat ilmu tu kena. Dia guru kamu tak? No, no, alhamdulillah. Ni, wah, kenapa saya? Kenapa saya? Kenapa saya? Tinggal. Mudahan Abdullah Eksodo saq perlu teingetang besembahyang, nafsun jagaq wajjahtum, jagaq auzubillah, jagaq entan beselekep, jagaq entan berukuq, jagaq ian nafsu bejagaran. Lamun bacaan tenang dade pen main no. Lamun ati nike inget perasaan bacaan. Nah, lamun inget ante ke ngaran tiang sami no. Namun merase tejagaq enak. Jadi sembahyang awak, sembahyang nafsun te, daden, atin, nyawen, date, perasaan kan dah. Det ruh aran, ruh. Nyawe kan Allah Taala, Allah Taala. Kan baru boleh setengah mayat. Lamun niki kan bismillah, Allah menjawab kena abadi, abadi abdi. Dan kan baik je laki, sewenang-wenang nganjeng doang juga ngeras dempir. Paling mereka puluhan ribu, puluhan rorat. Kena baik ngingat ni kira maaf. Namun saya tunduk. Ye sebelum ngaji. Nah, ye kira ngoneq siq nembe, ni milih jadi kitab dengan bini ngaji, meriap. Naraq dengan meriap lepas kayu, lepas oh, dojo jangken bengseng. Malik kakak kira beragi, araq betul beragi si adu ragi, sebina bawah. Dojo juluq jangken cukup kembeq nani bini. Ape kembini meriap? Ye kadu beragi solah, meriap nasib. Nah, sembahyang bini. Ketuanang rukun, syarat, sunat, ini kena jajah. Ngaji dulu. Angkaq, mum sembahyang bini, beri menengok lindung pari. Mum ngaji bini, bisin pari. Mum taun kena pegawean, beri mangat pari. Sekali. Lamun ngaji bini, lamun sembahyang bini, lindung pari maraq. Ngaji beras pari maraq, beri beras maraq. Lamun taun kena pegawean, aku ngasih beras, insyaallah mai. Lamun ngaji, lamun sembahyang ngaji, lindung pari maraq. Ngaji lamun taun kena, paling balik anu, beras non mangat. Jadi, mun sembahyang bini, lindung pari maraq. Mun ngaji, beberas, berisi beras. Lamun taun kena pegawean, mangat beras. Lamun ngaji, sembahyang, dia ngaji, lindung nasi balik sal. Tapi guda, seguda lebat gabah, gabah dari situ orang tolak. Atau hari sih lindung anget, lindung kena. Ha. Kembiang katima juga atas, dia berikan. Nah, berian pari, isi lagu dia mangat pari. Gabah-gabah sah pari. Ha, pik bini kena aja aja. Sembahyang, berlindung paren. Ngaji berisi paren. Lamun kon kena pegawean, mangat paren Allah. Nganjeng maraq daun kayu, nganjeng. Maraq anu bah tandang, tambah lembah. Tembe sembahyang nganjeng, mani pian wah, kena mani kena. Dia tuku, latan nabi lain langit. Angok, cingak, masyarakat, malaikat nganjeng, dia kan mati sembahyang nganjeng. Ruku, dia kan mati. Sut mengangis. Umat kaku tu bodak, kocek-kocek, mu berbintang pala, ke kabut-kabut. Nah, kan jadi. Nabin bila layat yang sami bini, saq cingak, malaikat, nganjeng, dia mati nganjeng. Ruku, dia mati empat. Sembahyang. Nah, ite sembahyang nganjeng ruku, nah, taliq malaikat. Bini, ite sembahyang araq nganjeng ruku, taliq malaikat. Kecil ni. Taliq malaikat. Malaikat. Pale malaikat. Malik araq bini, paling modok ni. Araq modokan bini, araq modokan sepede pale bini. Baruq Abdullah, kembeq nganjeng sembahyang? Rukuk, sujud, tokol, balik malik nganjeng pale. Rukuk, jaq sujud. Sin biri Nabi Muhammad. Malik anak bodo kami ni. Ah, bolong keputiq ni anak. Gegeng ko raraq ni. Dia membiri pale kene anak mah tual. Bulan mate basem pada andaq. Dendong kerikut. Mu beri sembahyang, maka ngajar. Sai dengan podan ndaq saq toaq-toaq dateng ngan kamen Cina ni. Dendong kerikut, bolong kamu tukang ngaji berembe jari. Bengkaji malaikat pale menike. Niki araq ulama Abdullah atau ni. Apa? Lingkung. Aran dengan niki Abu Bakar bin Muhammad bin Ali. Jaq paling angkatan. Aran ulama niki Abu Bakar bin Muhammad bin Ali bin Ja'far Al-Qattani, taun mati 129. Raw'atun indan tibah min ghaflah. Sai saq tokol ngaji tie, tenggiq-enggiq dengah cerite dengan ngaji, mujaken takut mun dengan kepeng sekolah mula ngaji ni, muni sembahyang. Sai saq toaq-toaq congaq maq tiang niki makin mini, mu ini saq. Ya ke rumah tiang ku nikah nah, mun jari. Bagus. Mun demakai uduk sembahyang, bat andam bini, kocolan kiri yang belang kawan. Balik-balik sana ngaji buat balik. Rawah, tenggiq-enggiq. Kene. Cik entam sedengah kitab, dengah ngaji, pengajian. Demakai uduk sembahyang, anak meme sekolah. Kepeng bagi dua, kepeng misalkan. Raw'atun indan tibah min ghaflah. Raw'atun indan tibah min ghaflah. Wanqita an had nafsin. Mungkin pelit ya. Wanqita an had nafsin. Mungkin pelit. Mah, kemana? Gini. Ape kande demen siq kepeng? Abdallah, jawab. Nah, lingkung. Ape kande demen siq kepeng? Jawab sila. Tiang demen kepeng. Bini. Lamun tiang dia mau lahat sejuta sendiri kan lahat. Kan ngaji lah dengan tebing kapan dua biji. Lamun baru kan 20 nya baru tebing nya, bilang jelo lah sanggup. Ada mesin juta baru ke 600 sebelah 600 baru. Nah, begini kepeng, begini. Halo, halo, kan jual kepeng sebelah. Dah lah. Saya udah beli kan sok, sok, alhamdulillah aja. Lamun Kemis, 500, seminggu Jumat. Yang bilang lemaq, kayak ngaji sampai kan jam 20 nyapa sampai. Kemudian kan kena katanya aku ini sampai. Minggu ngaji itu, beng kaputan di biji. Ini dah. Demen leq kepeng, sin saq masyarakat mangkin din dengah, din kanggo ni ada pahale. Din rasa pahale, din rasa pahale, din rasa pahale. Masyarakat mangkin rasa pahale, langsung tare beng rasa kepeng pahale, pahale kepeng. Ah, kepeng gambar pahale. No. Malam belanje. Laguq kepeng ni kelendo dengan beng lendo sini pahale entah. Beng dengan lendo sini pahale. Mu dengan tebeng lendo ngaparan sampi aranan. Tebeng keluar kepeng niki beli beras, beli apa? Tujuh puluh pengit, baik sampi aran. Sini nyugelang kepeng, sini julu niki. Kayak pajak julu kiam jangan ngebah jangan ke kamar. Kaget ni. Mar sampi boyaq apa-apa, sampi payah tebeli, tebeli pawis motor, mokoh teh kaji. Kepeng tebeli pahale kene. Sin sandin sadu masa kali pahale, kepeng tebeli sial sadu. Side sambil merasa pahale, kepeng side merasa pahale. Yo kaji bini. Lamun tekican ton kene kepeng dah dengan kepeng. De nara dengan kepeng. Mesti pahale mana? Ane mau tebeng tak kene sial tale kepeng niki gambar pahale, engke di kepeng insyaallah. Banding juta belas nyawa santak ane apa? Nila kepelit, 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 kikit, demit, pahit, nomet. Ha, lendo nyaman mau insyaallah. Ma apa ni lama, apa asal kubur insyaallah. Ada kubur nama? Di kabai puasi kepeng ni bodana. Melek juta 500 mau dah pahala ke ni. Hai dengah le kubur ni, tengah sini le kubur ni, tengah dengah le kubur. Di kabai puasi kepeng saq. Di kau merangan dua, di kau para pahala gini telu. Ha, agak kepeng teman pahala ke ben dengan kepeng, sini pahala insyaallah. Dengan 15 juta batin, berharusnya ben dengan ben nyawa, santak kena nyawa. Mula, mula, mula bini. Kepeng dah pahala soal. Sin samangkin dan sadu gutuan kitab di masyarakat langsung kata-kata. Nah, yang terjeliar dengan demen, demen kepeng, demen bali mangkin Demen bali kan bini ke lewat kubur, demen temanggung, demen juga lewat kolong bata. Langsung ngantar betaken. Telu, gambah di bali. Memang di kubur jenazah teketuan balik. Ada balik kan dia. Gabah dia. Sabu dan giri balik. Giri. Baru anggap dia balik timur. Anggap dia balik. Kemir dia balik. Kubur kan. Side sami giri dia balik. Mesti dia balik kubur kan. Datang ngaji jadi anak, jadi balim. Lamun sembahyang bukan pilih jadi belas, jadi beras, bukan jadi kan. Datang ngaji jadi balik, jadi balik kubur. Lencu bodak Islam ini belampak bodak balik. Mari balik. Ngaji ni kan ya lampak ngaji ya, jadi balik kubur. Gerek, side sami si balik. Dia kan tadi boleh balik bodak. Benginjak, buah balik keluar tu buah balik. Benginjak bodak balik di madrasah. Balik dunia, gambar dunia akhirat. Kan manggung le bengkur jenazah lima duka le mata, terus mentakin akhirat. Balik marah tu ndeq, gabah dilah dulu. Lamun gabah bukan pendi. Lamun dilah kan, lamun dilah leq kubur, girang sembahyang maghrib pitu rakaat. Isi pitu rakaat, patol jadi, nak rakaat. Kadaq maghrib, atau kadaq isya empat rakaat. Malik isya kadaq maghrib dua rakaat, pitu rakaat, patol rakaat jadi, patol rakaat jadi. Yang leq kubur, patol leq kubur. Dunia kubur. Mudah girang bawa apa ada sembahyang maghrib, nggak ada malik. Isya nggak ada, patol jadi. Raw'atun 'inda intibah min ghaflah. Wa inqita' an hadnatin. Lamun tebaraq si kita mu tenggi-enggi bangkit dekat. Bahasa. Mubeng anak gepeng sekolah. Warti'ad min khaufi qati'ah, mulan mate bahasa. Bolong kapote, makan aku malu. Aku ulun mate gini. Baun kaji malaikat pada gini ke. Bolong. Lain aku jorak-jorak dari mas lagi kat mana ni? Baun kaji malaikat pada sini ke. Kaget. Raw'atun 'inda intibah min ghaflah wa inqita' an hilatin, an hadnatin, wa irti'ad an khaufi qati'ah. Ini bahasa ulama Abu Bakar bin Muhammad Ja'far Al-Qattani mati 322. Raw'atun 'inda intibah min ghaflatin wa inqita' an haddi nafsin wa irti'ad an khaufi qati'atin afdal min ibadati ats-tsaqalaini. Gampang pari gini. Toko-toko, ngene yang sembahyang, menambah kayu uduk balik. Lumayan bini. Pun kaji malaikat paling bini. Kontak hebat. Memilih, memilih. Ini perlu dia ngaji. Ndaraq paling hebat, mereka ngaji dia ngajar. Dia naraq paling hebat. Ini kan side ngaji, balik kau marah. So kalau kubur, pengajian, telek mesti liwat, mempali insya-Allah. Telek mesti liwat, mempali. So kalau pengajian sini kan dekat, telek mesti liwat, mempali. Ha, malaikat ni kita kena syurga pergi agama. Makin ni atas dan syurga ni malaikat, dan kelak-kelak. Malik syurga kau naik makin ni jam niki. Lah, lantung yang tu kontak juga dulu kita sama kalau je. Malik makin mesti malaikat araq dengan hak sandi, dengan dia mesti untuk hai wali. Dia mesti. Tiap dengan tokol petang dasa pasti tokol wali sikit. Jadi bantu bersama. Malaikat ke atas, malaikat ke atas. Syurga kau naik makin lah lantung kontak-kontak dengan dulu kita sama. Malik diantun wali sikit. Ini mesti. Bila limin tokol, masyarakat petang dasa tokol, pengajian atau barang solah, entun wali sikit jadi bantu. Ha, jadi bantu tentang sami. Mudahan bini, lamun maulik bini, baru waktu sodok araq enem sembahyang. Jaga nafsu, apa, jaga wajah tu, jangan nganjeng nafsu, nafsu araq. Lamun teliti, nganjeng angkat imam, angkat njuk ke atas, engkel ngentok. Rumah imam mani kepotongan, tu laju pada ada. Atau proses bini. Mau sinsa ngakam ngaku juga kalau tak ada apa-apa. Nah. Angkat ime ojok atas, engkel ngentok. Tu laju pada ada. Lah pakai mani kepotongan. Nah, makin balik belah katuan belah. Pire macam dan lampak ime? Pire macam sama, pire macam sama lampak ime? Lima apa? Hidup. Enam macam sama lampak ime. Manike, manike, manike. Manike kan saq je lu. Balik manike, balik manike, balik ke. Lamun sujud mabi ni, mun sujud ni, lamun laki, ketok kawan, ketok kawan. Ha, ketok kawan. Lamun sujud, eme kawan, ketok kawan. Mungkin ke kiri, mun tokol manike. Kene kira manike, kene kira manike, kene manike, mun sujud. Cepat serang badan. Dia manike berlalu. Jadi meno. Lamun rukuk manike dah. Nah, berjarak makin dia jual kian. Lamun sembahyang, jemaah laki dah manike enam tejuk. Sembahyang, lamun tahiyat. Bertahiyat. Mbe ni, hai ni, hai ni, hai ni. Ni hai ni. Zainal. Zainal. Guru Zainal. Guru Zainal. Sini kan kena innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aneh je, aneh. Penyair. Am kan penyair, minta main. Ya, ya, jauh. Memang tadi pada sini. Motor itu. Ha, dah lah kami. Kalah, kalah. Bagus. Kalah ambil. Pira buku ni, Imam Sani? Ni pira buku ni? Telu. Ni pira ni? Ni pira ni? Ni pira ni? Kembeq kan dua. Kembeq kan dua, kembeq tapi kembeq kan dua ni. Kemodo kan. Abdullah, sembahyang telu sembahyang. Elaq ate awak. Zakat telu ate awak. Puasa. Lamun niki syahadat tauhid, harus setengah dua ni syahadat ni. Semua apa? Syahadat ni tu. Ni kan sembahyang telu, elaq ate awak, puasa telu ate awak. Ni kan dua syahadat. Pira selapuq pelanggon, anu, buku ni, Mam? Selapuq pira? Ha, satu dua ni. Kami kan pira pelanggon buku ni, Mam, selapuq? Ni kan telu, telu, telu ke empat pira? Ni pira? Pira jari selapuq? Empat toh? Pira sembahyang? 14, bagus, 14. Apa pira, apa pira ni? Pira ni? Sekeq, hai sekeq. Allah Taala, pira sifat dia? Sama, basar, selapuq sembahyang, babon, cingak, wikan, Allah Taala kena sani. Bang Haji dah sini. Bang Haji. Ni te kunci sembahyang, ni te kunci. 12, 14 rukun sembahyang, kan ciri sami ni kerbung. Sekeq Allah Taala sama, selapuq pun cingak wikan Allah Taala kenen. Iya, tarekat. Itu nama sembahyang jadi kena. Mana kemen sembahyang ni? Asyhadu in ni. Tapi kan il ni. Kena il ni. Elaq il ni il, telu. Sa, dua, telu il jari. Mu, kembeq keni teka ni. Betul. Lantaran niki laeq teka baruq maraq keludan, tiang leq dalem niki, bulan 4 bulan, maraq keludan istilah ni. Nah, niki masih baru mudghah, mudghah. Paling julun pergi taliq, mudghah niki laeq. Elaq ate farad tejo. Elaq ate farad tejo. Kan niki. Bisa konteks ni. Pire aji nembok kembe ni? Saya menembok, pire bulan, menembok, menembok, kan. Sama itu, kan. Kan baru. Ni telu, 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 ni due. Tak sadar. Nah, 14 selapuq jari 14. Nah, sekeq Allah Taala, telu sifat. Serukun sebab telu kan. Dia mam balik aja dengan dia, dia. Kadang-kadang mau anjut, mau anjut, mau anjut, mau anjut, mau anjut, mau anjut. Kedua dengan kedua, kedua dengan. Dia mau balik, mau balik. Kedua mau balik, kedua. Mau balik, insya-Allah. Mau balik, empat dia. Nyata ikut, balik. Sembahyang, sah sembahyang. Sah. Mau balik. Pada maraq nito berayat, pasti baca ayat kanggo, pasti ayat, ayat, ayat. Nito baca ayat, misal sembahyang, pasti baca ayat kanggo. Nito pasti malik baca Fatihah dua kali, dua kali. Banyak ayat yang Fatihah dengan Quran. Lamun girang bewajjahtu, girang kabira, girang, anu, girang main nafsu arah. Jadi nafsu niki jaga rukun, sunat fi'li, ab'ad, hay'at. Entam bes lekep pun jaga si nafsun entam rukun. Nah, yang sama nafsu arah. Bejaga ni elek ni. Jaga betek, jaga penuh. Pada maraq, Allah. Nah, kena bejaga nafsu ni. Allahu Akbar. Enam. Nyerem sembahyang setokolan. Jawab. Awak, nafsun, daden, atin. Nah, awak, nafsun, daden, atin, nyawen, nafsun, det sir aran. Sir perasaan kan. Menjaga si sama bahasa Indonesia nafsu, perasaan ni. Sir perasaan kena. Perasaan bejaga. Jadi, enem nyeram sembahyang. Nafsun bejaga ni. Ya, dada awak begawean, dada merasa, malaikat ati kan inget, malaikat nak nyawa ngerawat itu hal ni. Dan mau merasa menjaga. Enem sembahyang. Nyak toko lah nyerem ni. Girang jaga wajah tu, mana jaga, alhamdulillah, jaga tu, toko, ya, pegawai nafsu. Lagu enggak bunyi ngaji, enggak bunyi ngaji, kunci. Ngapa tu bodak jadi? Apa tu bodak ngaji? Aku dekat bengaq sini wah. Tuan atakan dengan dia ngaji ni. Nah, mangkin keni bengaq Haji Abdallah. Kembe kan kepeng, kepeng, kepeng. Lu tu keni bengaq ni ganggu tu bengaq. Kepeng, lueq, molah mai. Kepeng, lueq, mai molah. Tatu ni keni bengaq ni. Surga ni dulu. Kita ni, kepeng, lueq mai solah. Selapuq mele kepeng. Kembe, sin saq masyarakat, din sadu kitab Quran hadis langsung tengah raos. Bini. Kena ajar ini. Kembe, tiang mesti kepeng, lueq, mai molah. Kembe, sin sadu kitab Quran langsung tengah raos tadi, yang tajil diaran. Tie pahale tie kepeng tie. Tie balik. Balik solah-solah. Yang apa ya balik ni? Ya Allah, balik, balik. Kembe baraq jambang besi. Dalam surga balik kon. Kadang-kadang baraq bunyi balik baraq sama buah balik, bos balik. Ha, majlis anu buah majlis. Nyekem tebeng ati meleq pahale siq Allah Taala, sadar bini aran gaplah aran. Laeq Abul Abbas bin Atha Al-Adhami, temani kalau luar solat. Al-gaplah. Gaplah abdi an Rabbi. Kalau luar solat bini. Dia nak ngase-ngase bini. Agak tiang juara kena dikase. Ndeq berase, ndeq berase, ndeq berase, kita, ndeq berase, ndeq berase, ndeq berase, ndeq berase, ndeq berase, ndeq berase, ndeq sila. Mbi, araq rase leq sini sami, alkali, leq lagi. Araq berase alkali, lawak, leq sini. Araq rase leq alkali, ndeq sadu, anu. Ndeq berase. Ha. Ndeq berase, ndeq berase kewajiban. Ha. Ndeq berase tepesanguq. Jadi, ndeq berase tepinaq. Ndeq berase tepesanguq. Ndeq berase dateng akhirat tejaga, jaga. Balik ndeq berase mati. Ndeq berase. Berjata leteng akidah. Agak balik sembahyang ni. Sini kami. Allah. Hai kance, ambil tak ada. Ha, ni penyaye, penyaye. Oh, penyaye. Allah. Hai kance, ya pun, ambil motor. Allah. Hai kance, ambil tak sila. Ha. Hajar sila. Allah. Hai kance. Wujud. Dengar. Oh, wujud. Jadi, aduh, ni kan. Oh, wujud. Mindah tak jauh. Oh, wujud. Ada, mindah tak jauh. Ha, sudah sami kan Islam niki men ilmu rasa. Laguq side sami telang rasa ni, mbeh, beli berah bekoboq, teromboq, ha, meriap, ha, beli berah bekoboq, teromboq, anak belanje, bekelor lime, aduh, berah. Beras bekoboq ni susah. Lamun beras bekoboq, bekelor sesuap 6 bulan ndeq mele ngaji, 6 bulan ndeq mele ngaji. Suap. Anak belanje ni susah, anak belanje. Saya meninggal sebentar, mah. Anak betangke nyiur sakit, betang nyiur, sakit. Mah belian ninggal. Beras bekoboq, 6 bulan, ndeq mele ngaji, sebulan, sesuap, sesuap. Ha, piro masih ya? Piro masih ya? Ndeq mele-mele. Ndeq mele-mele. Wah, wah, buntu, tu. Beras bekoboq, bi. Ya, bekoboq ni berombok kan endah. Boleh, boleh beras bekilo atau betakah, boleh berombok, Pak. Berombok haram, terombok syubhat, insyaallah. Ha. Anak belanje susah belanje, meni bahasa entar, mah, betak minyak sekilo, mah, betak kanggo, behelah haram. Ini kan mah beli ni kanggo, mah, betak ngan kanggo. Itu belanje ni lebih kanggo ni. Behelah haram ni. Betak ni betak minyak sekilo. Jadi kita beli ni kanggo. Mula tebal desa, sesuap 6 bulan dia beli aja. Beli suap je lah, sak, enam berik, sak piring ni. Nah, sebab dia milih ngaji. Dah ngaji bukan ngalu kata lain. Nah, mangkin foto Abdullah belakon nih. Mudahan penandaq girang-girang istighfar. Penandaq girang-girang wudu. Girang-girang zikir. Allah, zikir tidak boleh wala. Ampar lah. Girang-girang istighfar nak kelamaq. Kontek-kontek kadu. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Tasbih kadu entah. Harus dulu. Tasbih harus kadu lagu patang sekali dulu. Sekali. Mudahan dia belah jerina ataupun bayi ni jadi. Girang istighfar nak kelamaq sama. Lalu tasbih kadu harus dulu patang sekali dulu. 10 di tempat. Nah, kadu-kadu kalimat lagi. Kalau nak kalimat dalam bian aman. Jadi wudu sembilan rakaat. Jadi girang-girang zikir sambil tidak keleyongan, tidak terlalu Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah. Dan anak kena anak. Dia baik tentang anak. Pengepek. Empat laku. Istighfar, oneq, kelemaq bersama. Dan wudu, daripada wudu, nanti kita sembilan rakaat. Dan istighfar, sambil beriap. Allah, Allah, Allah. Dan anak itu kami. Nah, lewat bukti rasa. Lebih rasa dengan girang teremet. Wudu, istighfar, wudu zikir, lewat rasa ini. Bebalung ndeq sili. Jalan ndeq sili, lain. Lamun bebalu ndeq sili, alhamdulillah, teremet ibadah. Semame ndeq besiaq, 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 aman. Pocol ndeq sili, suwih nempel lain. Pocol kan wali penyita, berarti kan keramat penyita. Iya, dengan ibadat. Nah, ada side sami ini menitang malem. Lamun side sami kake kene girang sunat, ngadaq ni, ngadaq dah. Ada misal qabliyah kadaq subuh, ba'diyah kadaq subuh. Hah? Be? Gabung. Hah? Kadaq serta sunat segabung jadi satu. Sekeq be kadaq wah, kadaq wah. Ini sunat. Kadaq wah. Lamun dah kadaq sunat jadi. Lamun dah kadaq ampu kadaq, kadaq sunat jadi. Malah yang tahu tu ada. Lamun dah kadaq sunat makruh haram. Sekali. Lamun dah kadaq menjadi sunat haram. Tiang ini, ada ini kena sunat, tidak kena kadaq. Dah kadaq, lagu dia kena kadaq, sunat jadi. Side nak kagum sebetulnya nak kadaq ni. Kemalem jam 3, tong gas malam langsung malam. Bini. Apalagi dare. Jam 2 enggak saya kemalem, langsung malam. Endi? Lemaq diganggu bini. Jam 3 enggak saya mandi langsung, bang Isya dekat maghrib. Lama-lama lama, Isya mendosa, maghrib kadang-kadang. Isya kira ngadaq lah itu. Aduh, dekat ngabi. Ngebang dengan anu kemeriah. Dia melepas pegawai mungkat. Ingat ngebang. Sini dia sembahyang. Ingat ngebang mu. Hai tu. Dia mendosa enggak lagi. Apa gini? Nah, kasihan girang ngadaq, girang ngadaq. Dami kadaq tu kan macam mana kadaq? Kadaq side, kadaq kurang aran. Kurang, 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 kurang. Side, kadaq kurang, kadaq, kadaq, kadaq kurang, kadaq. Kamu sembahyang tarawih dalam masjid, kadang niat tunggu niat. Jadi side so kan pada kadaq, gila, lengah lagi masalah kemalem. He. Amun yang laki kata ada ngadaq ni, kemikiran yang ngadaq. Yang laki. Tadi yakin Abdullah ini baru Allah ingat lain jangan salah. Allah, bener Allah, ingat, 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 ingat salah. Niksa aduan. Lalu datang. Allah, lalu tengah-tengah kepeng benang sampai darah pegawai. Masih berangat sila. Setan sekebun dia ketul. Dia macam hari mana? Cuba ni matur. Oh, tidak. Tak paru kali jok-jok. Begarang nafsu ni. Ada hint pada setan bersembahyang. Hint, hint ada. Kalau kita salah, kan ngadaq. Ngadaq zuhur. Cuma lamun asar, bilang ngadaq empat rakaat, asar. Hai, saya kira ngadaq asar, empat julu, paling hebat, paling terdepan. Lamun subuh, ngadaq julu. Ini senang sunat tinggal subuh. Ini senang sunat tinggal asar. Nah, mudah-mudahan mini satu kulit yang makin niki, side sami kanjurang girang-girang istighfar, le sangkong, girang-girang wudu, girang-girang niki melocok. Asli pilih, kesapil lah, pilih, kerana, so, Allah, Allah, aja. Kan kon, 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 Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah. Raja makin niki ke fitnah, semar hebat. Niki unik niki ya, berarti ada Asyadali, ada ulama niki. Untung araq istighfar jawab ni. Istighfar ni kan maraq rinso. Dosa kan maraq daging getaq. Jiran-jiran istighfar. Jiran sun. Allah, Allah. Lemaq jari dah biar. Lebih kali dengan beri teman-teman salat sekali. Dan makin bilang waktu, sampai harus bilang waktu. Nyeken zaman fitnah, makin bini ndaraq takut biar salaq bini. Semame ndaraq mariq lucu deh kan. Semame ndaraq mariq bini. Temekah ini, temekah berada dalam semame dengan lain. Maka semame cuma makan, itu balik mesti dengan lain. Ndaraq takut gak salaq. Aduh makin. Din takut gak salaq, ndaraq haram kayak kena. Ndaraq barang haram. Bedah haram, sangan-angan, baik, baik, baik. Astagfirullahaladzim. Tiang nunasan Tuan Guru, apakah hukum tiang bayah barang tame bejulu ndeqman araq, ndeqman araq barang wah tame bejulu, kepeng wah tame bejulu barang ndeqman araq, misal maraq nasi kaput atau pisang goreng. Dia mau pahala mah dengan dia jadi. Pahala, cemoh dengan dia. Cuma, kepeng, kepeng. Au, au, au. Be. Apa, saq kedue, apa kenoq kanggo anak beng inaq pidyah puase senine? Dendeq, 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 dengan ambil. Dendeq. Dengan ambil dah. Dengan ambil dah. Saya lihat dia nak banyak berjalan. Bagaimana kewajiban menutup aurat bagi ibu yang sudah lanjut usia? Timaq joh congang, baraq biase, timaq joh rambut, baraq biase, bini daraq. Ini araq. Bini jangke mati. Dah beda, beda. Toaq kan, malah lamun dengan toaq bengel sampi jan mati. Lamun kanak salaq, pade base, pade sali, kelucu. Kelucu. Dengan toaq salaq bengel mati, mereka tahu. Lamun banyak kanak bengel, pade base. Lamun kanak baju solah, lamun toaq baju apa solah. Pakaian memang nyakit, nyakit pakaian sila. Nyakit pakaian. Sakit. Anu aurat araq. Aran jaman ni, awak niki ni alkali minaq, pakai sudut tombok. Araq bae anggota seni bawa ni mai rute seni lain kena. Tombok. Mungkin juga tongke jadi betul aja bodas. Tombok jadi. Wah gale ni. Sampai saya maaf. Ah, terus? Apa jawaban anu, Jadi ini bejam-jam tanya. Ini bersedekah. Ini bersedekah dia. Dia bejam-jam ni. Bejam-jam ini bersedekah dia. Jadi bejam-jam ni. Ini bersedekah juga dia. Lain nak ambil ni macam ambil. Ya Allah, kami Karena sampun berkaji, makin banyak benda, tapi nak berkaji. Semua tu banyak, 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 berkaji, sama berkaji. Subhanallah, kita berkaji, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu.